Nagbalik kaw kāku' ha waktu tuput hambuuk tau kakilahan ta da kuman kaw. Bukun na biya' sin tagna', kalasahan ta pa kaw. Daran kimukugdan kātu' in kahalan. Bang lumasa tuud kita ha manusiya' yaun, pagkalupahan ta in paglasa ta ha baran ta. Amin, bisan imiiyan na kaw, bang kaw maglasa balik, ayaw na dihil katan. Kumapin kaw pa baran mu. Sa' sometimes, di' da yadtu maagad. Mag-abut pa rin kaw pa point na hinangun mu katan, idihil mu katan. Maging selfish kaw pa baran mu, ha part na siya tau kalasahan mu, in source sin manga kakuyagan mu. Amin bang makajari, di' na tuud siya kapindahan, siya na tuud sampay pa hinapusan. Sa' ha biya' yadtu na paglasa ta, kamasulan, kapasakitan da tuud kita. Kamasulan, ikawin da tuud kita, pindahan da tuud kita. Ha pasal paglasa mu, ilaban mu pa tuud in kahalan niyu karuwa. Mag-beg kaw sin paglasa kaymu sin tau kalasahan mu, iban mag-stay siya para kaymu. You don't care, bisan dagbus na kaw tanga' ha manga hihinang mu. Basta ma-save mu sadja in relationship niyu. Sa' way pa rin. Biyutanan, piyasakitan, binin. Adlaw, bulan, masul tahun pa in lumabay, ampa kaw maka-move on. Ha manga masakit sin nakauna, hinang niya kaymu. Pag'ubus, bang yadtu kaw okay na, happy na, naka-survive na kaw manga masakit hinang niya, ha manga masakit dihil niya, bigla' siya magparamdam. Bigla' siya magbalik, biya' sin sapantun, wayruun niya kaw kiyapasakitan na nakauna. Do you think that person deserve a chance? Maybe, ha tagna', amin yaun pa in paglasa mu, yaun pa in tuyu' mu mag-stay siya kaymu. Sa' ha biya' yaun, magsukul na sadja ha katan. Kakilahan ta pa kaw, sa' di' ta na kaw kalasahan. Magsukul pa nga kaw ha part na kahit papaano na-entertain ta pa kaw. Sa' ayaw lang kaw mag-assume na kalasahan ta pa kaw. Pasal, if ever kadihilan ta kaw waktu ku ha biya' yaun, bukun yadtu pasal kalasahan ta pa kaw. Di' lang tuud aku maingat magtau' hatred ha pangatayan ku. Bisan pa kapasakitan aku sin tau kiyalasahan ku. So yan, assalamualaikum kaniyu katan manga tutuy iban padayang ku. Siyempre, di' manjari wayruun kita pa shoutouts for today's video. Shoutout aku kaymu Datu Utu, Munir Atong, iban kan padayang ku Katija Sabiran Talib. Iban shoutout na rin aku ha katan newly licensed professional teachers ta. Congratulations kaniyu katan manga ma'am, sir. All the sacrifices, hard work, sleepless night has finally paid off. Kaya mubarak kaniyu katan from yours truly, Superman of Tausug Podcast. Shoutout na rin aku kaniyu katan manga tutuy iban padayang. Ayaw man kamu sumuhun. Magsukul ha manga like, share, iban pag-follow sin page ta. Love you.